Bienvenidos a Enseñando en Casa. Vamos a hacer ahora el Monster Truck en plastilina. Vamos a agarrar un pedazo de plastilina y con tu palma de la mano lo vas a estirar. Cuando yo vea que esté estirado, colocas de izquierda a derecha, hacia arriba, hacia la derecha, bajas, allí picas porque ahí terminas el capó del carro. Vamos a agarrar otro pedacito de plastilina y hacemos lo mismo con la palma de la mano, estiras y luego con tus dedos alargas. Luego subes por encima de los cauchos, colocas la plastilina ahora vamos a hacer el paral de la igual, pedacito de plastilina, colocas en la parte de arriba. Hoy tenemos un color más claro, no tenemos este es un lila más clarito. El adorno del capó, el adorno del parachoque y vamos con la rueda igual, puntita de los dedos, lo aplastas, lo aprisionas y lo colocas. Vamos con la otra, con tu palma de las manos aprisionas y lo colocas. Y la ventana.